Oke. Di'ak, dadeer di'ak ba ita hotu. Ha'u mak Titi Hobang, naran ne'ebé mak famozu loos iha sosiál media hanesan page TikTok. Agora daudaun ha'u nu'udar joven ne'ebé mak influencer iha sosiál media. No agora daudaun mós ha'u servisu hanesan salesman iha Phone House NWTL Timor-Leste. No ba iha ha'u-nia personalidade nu'udar joven, ha'u tenke kriativu, no ha'u rasik tenke kria buat ne'ebé mak di'ak, atu nune'e ha'u bele famozu ho buat ne'ebé mak di'ak iha Timor-Leste. Ha'u foin hahú iha TikTok tinan ida iha 2023. Iha ne'ebá, ha'u nu'udar salesman marketing husi Phone House nian, ha'u tenke kria TikTok ho buat ne'ebé mak di'ak, ha'u nu'udar hanesan ita bele dehan fa'an telefone iha Timor Plaza. Oinsá atu dada ema ou gia ema atu hola ami-nia produtu husi Phone House ne'e lalais. Ho maneira ida TikTok ne'e, ha'u tenke halo famozu, ha'u hanesan influencer komedian. Entaun, iha ne'ebá fó nia benefísiu di'ak loos mai ha'u, ha'u hanesan sai ona top seller dala barak ona iha Phone House. Dala ruma ema barak mak esforsu loos atu dada customer atu fa'an telefone, maibé ho maneira ida ema koñese ha'u Titi Hobang, dala ruma ema langsung mai buka de'it ha'u iha Timor Plaza, langsung sosa telefone ne'ebé mak iha Phone House. Maibé se hakarak, ami hakarak sosa telefone iha Phone House, maibé Titi Hobang mak tenke atende. Oke, Titi Hobang prontu atu atende ita-boot sira ho di'ak. Iha momentu, iha se karik, ami iha produtu foun ba Samsung Galaxy A52. Ne'e primeira vez nia tama iha Timor, husi Phone House. Phone House rasik mak distribuidór autorizadu ba telefone hanesan Samsung, Mi, JBL, sira-ne'e mak iha Timor-Leste. Entaun, iha momentu Samsung A52 tama ne'e, nia water resistant, nia ita bele dehan hoban ba bee. Ha'u mak sai hanesan iha promosaun lansamentu ba A52. Entaun, iha ne'ebá ha'u sempre dehan, bele mai haree ami-nia telefone A52 nia anti air. Entaun, loron-loron kolega sira sempre dehan ida-ne'e anti air, anti air. Entaun ha'u dúvida ona, oinsá ita tenke ko'alia anti air, ha'u tenke hasa'e ha'u-nia liafuan rasik ho telefone ne'e bele hoban ba bee. Entaun ha'u, customer sira atu labarik ki'ikoan, klosan sira, katuas ferik sira tama mai, ha'u sempre bolu dehan, oh, pai, mãe sira atu haree telefone ida-ne'e bele hoban ba bee. Entaun ita hatene labarik sira foin-sa'e, sira pasti sira kriativu, atu hasa'e liafuan sira bolu, oh, ida-ne'e bele hoban, hoban ka. Entaun Titi hoban ami ba, ne'e mak hanesan ai, ha'u labele hoban, ha'u só hoban de'it telefone Samsung Galaxy A52 iha Phone House. Entaun ne'e ha'u halo ona sai ona servisu. Entaun ha'u halo ona ha'u-nia video husi TikTok dehan, ai, ha'u fa'an telefone iha Phone House ida hoban ba bee, ha'u sai servisu, labarik sira bolu ha'u Titi Hoban, Titi Hoban. Entaun ha'u jadi, ho ida-ne'e kedas, ha'u hasa'e ha'u-nia naran Titi Hoban, famozu to'o ohin loron. Barak para mate. Iha antes ha'u seidauk terkenal, ema la koñese ha'u. No la'o, la'o biasa ema la koñese. Ida agora ita, ha'u terkenal ho Titi Hoban. Waktu la'o, la'o de'it mós labarik ki'ikoan bolu, waktu bá ne'ebé só husi, atu husi fali iha sidade bá to'o foho mós ema hatene hotu dehan, oh, Titi Hoban, Titi Hoban. Kalan ó sai fali an metin mós ema nafatin koñese, oh, iha-ne'ebá Titi Hoban. Entaun, oke, agradese loos. Nia di'ak ida mak, wainhira ita bá, antes ema la gosta, maibé ikus-ikus ema gosta ho ita-nia kehadiran, tanba ha'u mai ha'u-nia versaun nu'udar Titi Hoban. Entaun ha'u halo buat ne'ebé di'ak, labarik ida ha'u agradese de'it. Oke.